Mayong adlaw mga kabagwis. Mustan mo diha. Perting hawa. Inom tag tubig mga kabagwis. Tabi as tubig diri Sabang oy. Kulang pa. Ang lasa sa tubig diri kabagwis mo kwan. Murag nay asukar. Tamis-tamis. Layo ra kay ng tubig sa syudad niya kanang mineral water. Kini may klarong mineral ri mga kabagwis kay naa gini mineralis ni nga tubig di parehan ng tubig diha nga na sa mga water filling station nga wala nagipatay na nga tubig mga kabagwis kini mo gini klarong tubig kinabuhi ni kay natural. Oh, tabi pa kay inom mga kabagwis oy. Kining sandayon nga mga kabagwis. Wa ko mataw na ni, no? Diri sa Sabang. Nya tong panahon nga diri mi namuyo, diri mi namuyo. Taga adlaw mo ni among ginainom kay diri mami magkabo. Oh. Ang mga kaigsuna po nga mga lumad kay kini sa unang lugar diri mga kabagwis, kini Sabang. Pamagino, daghan mga kaigsuonan nga mga lumad nato nga namuyo diri. Nya kami pod maihap ra po mi sa una diri mga Bisaya nga namuyo. Pila ra mi ka balay diri ang mga Bisaya. Nya gagmay pa mi diri mi mga ligo sa sapa o sapa man ni. O sapa sa Papula. O mo ni sapa sa Papula. Unya kung magbaha mga kabagwis kining mga sandayong kining yung nakita nga kung giinuman karon sandayong may tawagan ni sa kini sandayong may tawagan ni kining kawayan kini. Maabot man ni sa baha. Ilisdan ra pud dayon namo manguha ra pud mi dayog kawayan amo ra pong ilisdan. So balik lang gyapon siya. O nga na diri ka kwan natural ra kay panginabuhi diri mga kabagwis. Grabe memories na ko aning dapitan eh. Wag gyud ko mag-expect mga kabagwis nga kanang kwan ba nang makaadto tag syudad ana kay amo ang kwan diri sa una amo ang manghuna-huna diri sa una mga kabagwis kwan man kining basta kay ka eskwela lang makabalo mo basa inga na ra gyud ang amo ang kwan sa una mga kabagwis ang amo ang kining huna-huna no wala gyud mi naghuna-huna nga makaeskwela tag college o unsa o naa magaling pero wala na kay ang una-una di gyud makaya gasto mahal gyud so inga na mga kabagwis no o di gyud na to matagna atong ginabuhi mga kabagwis o mura to nagkuwara man takuha ning limnon tubig diri nga lahi naman akong istorya ni noon. O mo to mga kabagwis. Salamat kayo.